Oditè a RVM, on bèl bonjou pou zòt. Nou adan pou alé pi lwen a lèson niméwo 9 la. On lavil non a'y sé Bari Boutèy Krazé. É nou té tini tout simenn-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Mé wi, pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, Apokalips 17, vèsé 14, an vèsyon Darby la. Séla ké goumé kont mouton-la, é mouton-la ké gannyé yo, paskè i sé Sényè a sé sényè-la, é Wa a sé wa-la. É séla ki évè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi anpil pou richès a pawòl a'w ki ho menm. É sé i ki ka chayé nou, a pa nou ki ka chayé ayen. Wi, fò nou woté sa an lidé an nou, paskè sa an richès nou ké fouré men an nou, nou ké pati évè'y. Non. Nou adan domèn èspirityèl. É nou pa bizwen chayé, sa a pòté an nou, sa an lèspri an nou. Bondyé ka di nou, an dépozé'y la, i ké toujou a pòté a'w. É pòté'y ba sé lézòt-la. Non, nou pa jis touné paj, mé ou lévé konsyans an nou. É pétèt kè dé ou twa adan lavi a yo, yo touné paj, yo chanjé bò. É aprézan, évè Jézi, yo abò. É évè nou, pou lèspri a'w, pou jòdi-la, pou ay pi lwen, ou tin dòt biten a di nou. É an ja ka di'w mèsi paskè an sav kè an ké sòti grandi. Si mwen lésé Lèspri-la travay mwen. Mèsi anpil pou sa nou kay vwè. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Pou komansé, nou kay li sa kè Ellen White ka di adan liv a'y Gran Èspwa-la, adan chapit 21 la, paj 280. Mé ou pé twouvé osi pasaj-lasa adan Trajédi a sé syèk-la, chapit 21, paj 335. É mi sa kè i ka di. Mésaj a chapit 14 a Apokalips ki ka fè nou sav kè Babilòn tonbé. Wi, mésaj-lasa, i té pou séla ki adan rèlijyon-la ki avan sa té komansé pa twouvé yo kè yo té sen. Wi, o komansman yo té sen, ki vé di pur an fransé. Mé apré sa, yo sali yo. Wi, yo sali yo. Paskè mésaj-lasa ka vini apré avèti a jijman-la, sé kè i pou bay lavwa pou sé dènyé jou-la. I pé pa dòt kè pou légliz women-la tousèl. Légliz women-la ki ka twouvé adan on léta kè i atè. É sa, sa ka fè on pakèt syèk tan kè i atè konsa. É mwen anvi di'w pa tini chanté pou li, tonbé lévé sòti an kannal-la. Sa rivé'y, i twouvé'y détwi. Danyèl 3, istwa a sé twa Ébré-la, kè yo té bay lòd-la, é a pa yo tousèl, sété pou tout moun, wi. Istwa a sé twa Ébré-la kè yo té bay lòd-la dè adoré èstati an lò-la kè Nébukodonozò té konstwi é ki té byen doubout. Ou pé li sa dan Danyèl 3 vèsé 5. É sa, sa kè nou ka palé la, sé an tan a Babilòn pasé la. Ében, sa ki rivé an tan-lasa, i ka senbolizé, i sé modèl dè sa ki ké rivé pou sé dènyé jou-la. La ou vwè yo ké fòsé moun osi pou on kilt, on adorasyon a on imaj ki fo. É pou sa, pou byen konprann sa, nou kay li Apokalips 13, vèsé 15, apré sa, Apokalips 14, vèsé 9 é vèsé 11, Apokalips 16, vèsé 2, Apokalips 19, vèsé 20, Apokalips 20, vèsé 4. É menm nou pé li Apokalips 14, vèsé 9 jis vèsé 11. Alòs, nou ka komansé pa Apokalips 13, vèsé 15. I risivwè pouvwa-la dè fè imaj a bèt-la boujé, pou kè imaj-lasa rivé a palé é fè tchouyé tou séla ki pa ka adoré'y. Apokalips 14, vèsé 9 jis vèsé 11. Vèsé 9. É on dòt, on twazyèm zanj, i suiv yo ka hélé épi on lavwa ki fò: Si on moun ka adoré bèt-la é imaj a'y, é kè i ka risivwè on mak si fon a'y, oben si men a'y, i ké bwè li osi adan diven a kòlè a Bondyé, vidé san mélanj adan koup a kòlè a'y, é i ké chouboulé adan difé é souf douvan sé zanj sen-la é douvan Mouton-la. Vèsé 11. Lafimé a touman a yo ké monté pou syèk tan pa syèk tan, é yo pé ké pé pon pozé ni pandan lajouné-la, ni pandan lannuit-la. Séla ki ka adoré bèt-la, imaj a bèt-la, é tout séla ki ka risivwè mak a non a'y. Apokalips 16, vèsé 2. Prèmyé zanj-la pati, é i vidé koup a'y si latè-la, é on mové ilsè, é ki ka fè mal, kongné sé nonm-la ki té ka pòté mak a bèt-la, é ki té ka adoré imaj a'y. Apokalips 19, vèsé 20. Yo pongné bèt-la, mé osi pwofèt-la ki swadizan té ka fè douvan a li dé sign a mirak pou pèd séla ki té risivwè mak a bèt-la é adoré imaj a li. Toulédé la, yo vòltijé yo tou vivan adan lak a difé la é a souf la ki vigyò. Apokalips 20, vèsé 4. An vwè dé twòn, é séla ki té sizé anlè a yo, yo trapé pouvwa-la dè jijé. É an vwè sé nanm a séla kè yo té koupé tèt a yo parapòt a démonstrasyon-la kè yo té ka rann pou Jézi é parapòt a pawòl a Bondyé. An vwè osi nanm a séla ki pa té adoré bèt-la, ni imaj a bèt-la, é ki pa té risivwè mak-la anlè fon a yo, ni anlè men a yo. Yo déviré a lavi-la, ki vé di kè yo résisité é yo gouvèné épi Kris pandan 1000 lanné. Mi on biten ki enpòtan. Lòd-la kè sé twa Ébré-la té swadizan vyolé la, dézyèm-la, ki adan Ègzòd 20, vèsé 4 é 5 kè nou li yè la, ében, sé yonn adan sé dé lòd-la kè pwisans-lasa, kè yo ka palé dè li tibwen pi lwen, ka di kè i ka chèché a chanjé sé tan-la é lwa-la. Ében, sé jistèman sé yonn adan sé dé lòd-lasa kè i falsifyé. A tribinal, yo ké di kè i fè sa ki fo é i sèvi épi sa ki fo. Faux et usage de faux. Mé ki lòt adan sé lòd-la ki vizé? Asiré pa pétèt, ében, sé katriyèm lòd-la, kon nou ja vwè'y é kè nou ké wouvwè'y, ki ka twouvé'y an kè a tout kèsyon-la si adorasyon-la. I ké tini wòl ésansyèl la adan lakriz final la, lè ou vwè nou ké tini désizyon-la a pran pou sav si nou ka adoré sila ki fè syèl-la, latè-la, lanmè-la é tou sa kè ou ka twouvé adan'y, é ki pozé'y sétyèm jou-la, Ègzòd 20, vèsé 11. Ou pé vwè sa osi adan Apokalips 14, vèsé 7. Tou sa dé pasaj kè nou ja li, zò pé wouli ankò. Oben, èskè nou ka adoré bèt-la é imaj a'y? Mi dé kèsyon pou nou médité. Ka ou pé vwè ki tini adan tou a Babèl la é Babilòn èspirityèl la alèkilé? Toulédé la, ola yo ka jwenn? Ki vé di ka ki tini adan yonn ki tini adan lòt-la? É ki mannyè pou awmonizé sé dé lidé-lasa ki kont? Jézi, sé légliz a'y kè i bay otorité-la. Mé sa danjéré dè woumèt èkspéryans rèlijyé an nou adan sé men a sé chèf rèlijyé-la. Kèlkanswa chèf-la, otorité a légliz-la, ola limit a'y yé, ola bòn a'y yé? É a pa jéomèt pou hélé pou sa, sé Sentèspri-la pou hélé pou i montré'w ola sé bònaj-la yé. Pa tini séla bayè ba kè bèf ka janbé, tout sé bayè-la yo ho. Épi Jézi Kris biten-la ho. Ki mannyè pou nou aprann kè vénérasyon a idòl, yonn adan sé péché-la a Babilòn la, ében, sa pa ka limité a koubé tèt ni menm mèt vou ajounou douvan sé èstati-la? É ki mannyè menm kè sé pwotèstan-la yo tonbé adan vénérasyon pou idòl? A ki sé konparézon-la kè ou pé fè yonn dè on koté Danyèl 3, é dè lòt koté adorasyon fòsé la a sé pasaj-la kè nou vwè, é sé avèti-la kè nou risivrè parapòt a sé dènyé jou-la? Wi, woupran tou sa kè nou vwè. É mandé Sentèspri-la fè woupran menm chimen a tandézon-la. É sé konsa kè nou ka bout pou lèson a tout simenn-la, oditè a RVM, é nou ka priyé Papa Bondyé. Wi, Papa, sé vré, nou alé lwen. Nou pa boujé, mé nou alé lwen. É ou fè asiréman pou dé ou twa boujé lidé a yo. Ou bouskilé yo san ba yo pon bourad. Ou fè lèspri-la monté an tanpérati san kè sèvèl-la vini cho, ni non plis kè nou lévé cho. Mé nou lévé pou konprann kè nou té adan sa ki fo, si nou té adan vénérasyon pou idòl. Épi pawòl a Jézi, é tou sa kè i ka di, ou pé pé di an pa té tini bòl, paskè ou tini, nou chak tini bòl-la, mé sé pou nou ranpli'y. É sé nou ki ka chwazi évèk ki biten nou ka ranpli'y. pawòl manti èstati tout kalité biten, oben épi pawòl a Bondyé, tout pawòl a Bondyé. Nou tout hélé pou sèvi on sèl mèt. É ki hotè ou ka mèt mèt-lasa? Ki mèt kè ou ka mèt douvan? Wi, ki mèt kè nou ka mèt douvan? Pawòl a ki mèt kè nou ka transmèt? Fò nou mèt nou okouran pou sav kilès-la ki pé kousikité nou, oben kilès-la ki pé kondui nou. Èskè ou okouran kè yo pa ka jwé épi kouran? Ki vré kouran-la, oben ki kouran èspirityèl-la? Kè nou mèt nou okouran, kè nou mèt nou okouran. Si pandan tout simenn-la, kouran-la pasé byen, nou pé di, mèsi Bondyé, ou mèt mwen okouran. É toujou pa Lèspri, nou pa adan trifazé, mé nou adan Trinité. Papa, Gason-la é Sentèspri-la. Mèsi Papa, paskè sa pri é byen pri an lèspri an mwen. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm.